मुतालिक केस की समाअत इस वक्त जारी है। Sake of good order, There are many cases where we have granted applications, converted petitions and allowed them. So we can, if that is felt necessary, we can do that. We don't want to sit and adjourn the case just for no, a not formality. adjourn, not. If my application could be accepted, that's all I'm saying. देख लेते हैं ना, जरा इनकी बात तो सुने. Oh Lord. You don't want to put the cart before the horse. Let him argue the matter. It's his right to appeal the order. But I am submitting I have an independent right to appeal. The Based on petition, nature. of course, adds gravity to the submissions. Lord, there's a galaxy on the other side. Perhaps I can be of assistance as well. ठीक है, we'll let you argue. Let him make his submissions. Oh Lord. जी. My lords, if your lordships and ladyship may kindly see civil appeal number 333 of 2024. And if kindly page 218 may be looked at. This is the leave granting order, my lord. If your lordships and ladyship have it, I'll read, my lords. May I, my lords? This is 6/5/2024. Learned Counsel for the petitioner submits that allocation of the reserved seats for women and non-Muslims to the political parties other than the petitioner Sunni Ittihad Council is in violation of Article 51(6)(d) and E of the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan, which provides for proportionate representation system on the basis of total number of general seats secured by each political party from the province concerned in the National Assembly. Once a political party has been allocated the reserved seats on the basis of proportionate representation system, the remaining seats cannot be reallocated to the same party. As per letter issued by the Election Commission of Pakistan dated 25/4/2024, he submits that it has been acknowledged that SIC is a parliamentary party having 82 general seats in the National Assembly. Therefore, SIC is entitled to reserve seats as per the proportionate representation system in terms of Article 51(6)(d) and E and 106(2)(c) of the Constitution. On the other hand, Mr. Sikandar Bashir Mohammed, Learned Counsel for the Election Commission of Pakistan, submits that according to Article 51 and 106 of the Constitution, the reserved seats have to be allocated on the proportionate representation system only those political parties who have contested the general election and won at least one seat in the said elections. Since SIC did not contest the elections and did not win even a single seat in the general election, it cannot be considered as a political party in terms of Article 51(6)(d) and E and 106(2)(c of the Constitution for the purpose of allocating the reserved seats. Learned Attorney General for Pakistan supports the contention of the Learned Counsel for the ECP. Both the Learned Counsel for ACP and the Learned AGP frankly concede that this is a case of first impression involving questions of constitutional law that have not been addressed by the court earlier. The above questions of allocation of reserved seats in the National and Provincial Assembly touch upon the foundational constitutional concept of a parliamentary democracy, that the voice of the electorate is truly reflected in the composition of the assemblies. Democratic mandate necessitates that the allocation of reserved seats enhances the representativeness of the electorate in the assembly and upholds the principles of fairness and transparency in the electoral process. It is paramount to prioritize the integrity of the election so that Parliament remains a true reflection of the will of the people. Therefore, leave to appeal is granted to consider, among others, the said questions. These appeals are to be posited for hearing. Rest is. Yes.
My Lord, Who are the respondents? sir. And tell us who the beneficiaries are. Yes. So, my Lord, there are two kinds of respondents. One are the political parties, First, tell us the beneficiary respondents. the beneficiaries. If your Lordship may see respondent number 2, 3, No, 2 is beneficiary to what extent? the additional seats have been allocated to them. 1 seat, 2 seat, how many? Sir, if your Lordship may then see, I filed a CMA 5208 of 2024, Yes. page 2 of that CMA. Ji. Page 2. You have names, just tell us. No. 3 seats. अगर आप पार्टी एफिलिएशंस देख लें, No, just tell us MQM will get 2 more seats, 1 more seat. Just tell us numbers. Your Lordship wants to. Sir, in total, the disputed seats are 77. National Assembly. No, national and provincial. Can you break them down? Yes, National Assembly is 22. NA, G. And provincial? Break down the provincial. Provincial would be 55 there. Break them down. Yes. So 22 में women and the non-Muslim. Yes. वो break down कर दें सबका. देना बताओ. Have you shown some breakdown somewhere? No, I've not shown, but I can give your Lordship. Yes, please do so. जी. So, वो देना सर. book I've attached all the notifications. Just which number बता देना. जी वही मैं आपको मैं सिर्फ डॉक्यूमेंट Don't make us work so hard. No. We'll I read them, don't worry. बिल्कुल नहीं सर. Unless the other side contradicts, you will accept your statement. नहीं, I'm very grateful, sir. Your Lordship has always been very gracious. Sir, as far as आप भी कुलीग कर सकते हैं ये काम अगर उनको पता है. नहीं सर मैं अच्छा. Women is how many? National Assembly. Sir, National Assembly women from Khyber Pakhtunkhwa is 8. 8. From Punjab, it is 11. This is National Assembly, sir. Sindh. And Sindh from National Assembly for women is 1. Balochistan. Balochistan में कोई dispute नहीं because we had no presence in the parliament. Islamabad Capital Territory. नहीं वहाँ तो assembly वहाँ तो reserve seats का है. चलिए So the dispute only relates to 3 provincial assemblies. No, women now come to Yes, non-Muslims. Non-Muslims. Yes. नहीं ये non-Muslim 2 है, ये 20 हुई ना ये तो लेडीज की जो आप नहीं ये मैंने आपको reserve seats National Assembly women तो वो 20 है. जी अब मैं आपको वो दे रहा हूँ. 20 बनते हैं. अब 2 रह जाते हैं non-Muslims. ये फिगर आपका करेक्ट नहीं है. वैसे मेरे ख्याल में 19 है if अगर आप देख लीजिए. 19 है जी ये 19 है सर. ये तो 20 हुई ना. नहीं ये 19 है जो मैंने आपको लिखवाया. एक आपने ज्यादा बता दी. कौन सा ज्यादा बता दिया आपने? केपी की 8 बोली है, पंजाब 11. 19 और 1 सिंध बोली आपने. 20 हो गई. नहीं एक सिंध है ना. 20 हो गई ना ये. जी सर ये मैं नोटिफिकेशन से बता रहा हूँ. ठीक है चले तो जी. चले आगे बढ़ते वो हैं. असल Non-Muslim में 2 कौन सा? असल में इलेक्शन कमीशन में भी कुछ गलतियां की हैं. कहीं 22 दिखाई हैं. फिगर आप जी मैं इसलिए दोनों डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं. मैं अब आ गया हूँ नॉन Non-Muslims तो पूरे पाकिस्तान का होता है ना. जी तो बोलो. वो तो खैर ठीक है. 2 ये 2 नेशनल असेंबली हो गई. 10 है नॉन-मुस्लिम 10 है. नेशनल असेंबली में 10 नहीं डिस्प्यूटेड सीट्स की बात हो रही है. डिस्प्यूटेड पेज 23 पे है. चलिए 2 हो गए. अब आप लेट्स गो टू द प्रोविंसेस नाउ. जी एक नोटिफिकेशन में सर ये 3 दिखाए हुए हैं. ये उन्होंने इलेक्शन कमीशन ने.
So there is this contradiction within the election commission. 77 है या 78 है? आपके मुताबिक क्या है? सर हमारे मुताबिक जो है ये 23 है, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने एक जगह 22 दिखा, एक जगह 23 दिखा, इसलिए मैंने दोनों नोटिफिकेशंस आपके सामने। ठीक है, ओके, नाउ लेट्स गो टू द अदर वंस। नाउ लेट अस, दिस इज नेशनल असेंबली वुमेन and non-Muslims. Now I come to the provincial assemblies. अब आप इसका ब्रेकडाउन भी दीजिए ना, ये जो 8 किसको गई सीटें? जी, कौन सी पार्टी को? जी, तो अब ब्रेकडाउन, ठीक है, ओके। ये अगर आप अपने कुलीग को दे दें, वो जब तक ब्रेकडाउन करता रहे। नहीं नहीं, मेरे पास ब्रेकडाउन है सर। क्योंकि फिर वो आपके मुखालिफ होंगे ना, वो आपके मुखालिफ होंगे ना, जिनको सीटें गई हैं यकीनन। जी जी जी, वो मैंने लगाया हुआ है ब्रेकडाउन सर, इफ योर लॉर्डशिप में काइंडली सी। अगर आप ये एक पेज देख लें, वो पूरा नेशनल असेंबली का गिवन है, पेज 194 पे। मेन पेपर बुक, जी मेन पेपर बुक, मेन पेपर बुक। ये नेशनल असेंबली का है? जी नहीं, दोनों हैं। नहीं, ये नेशनल असेंबली का है फॉर बोथ रिजर्व सीट्स एंड नॉन मुस्लिम्स। पहले मैं आपको पूरा दे देता हूं और फिर मैं आपको, ये 2 कॉलम्स में आपने बनाए ना जी, नेशनल असेंबली वाला भी हम कर रहे हैं जी, नेशनल पार्ट ऑफ द कॉलम, ठीक है सर। ये जो प्रोविंस वाइज है ना, ये नेशनल असेंबली की सीट्स हैं, बट दे बीन ब्रोकन डाउन इन टर्म्स ऑफ प्रोविंसेस 194। फिर ये प्रोविंस पार्टी वाइज रिजर्व सीट्स हैं। और देखिए, ना करें, लेट्स फिनिश नेशनल असेंबली, देन वी गो टू द प्रोविंसेस। No, no. Just show us, we've understood 22 or 23 seats of national assembly according to you should get. Who has actually got them pursuant to the order of the impugned judgment? Tell us which parties are those, the beneficiaries. जी जी सर, the beneficiary parties are MQM। वो नंबर बताते हैं ना, MQM got 2, उसको इतने मिले। MQM got how many? Sir, MQM has 1. MQM got 1, ठीक है, okay, now next comes, and I assume this is in Sindh. Yes, my lord. Then I presume PMLN, People's Party. मैं फिर पंजाब में अगर आ जाऊं, तो पीपल्स पार्टी को इसमें नेशनल असेंबली में, आप अभी नेशनल असेंबली बता, जी जी नेशनल असेंबली, लेकिन वो ब्रेकडाउन होता है प्रोविंस वाइज। जो पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस हैं उनको 2 मिली हैं, ठीक, और जो PMLN है उनको 9 मिली, ठीक। ये तब भी 20 तो नहीं हो रही ना आपके डिस्प्यूटेड सीटें? 11 हो गए। खैबर पख्तूनख्वा सर मैं भी चल रहा हूँ खैबर पख्तूनख्वा रहता। सर अब अगर खैबर पख्तूनख्वा पे आ जाए हम, 6 इसमें PMLN को मिली है 1 2 3 4 एंड JUI पाकिस्तान को मिली है 2 एंड UIF you mean? सर वो पाकिस्तान, JUI पाकिस्तान है, The same party? जी ठीक। इनको कितनी मिली? इनको मिली है 2 एंड पाकिस्तान पार्लियामेंटेरियंस को मिली हैं